الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خير الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه وتابعيه وتابع التابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, para undangan, para ajunan, otamaèpon sadhâjâ para tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa, sadhâjâ para guru ngajhi, para pemuka agama, para asatidz. Nyo'ona sapora tidak bisa menyebutkan nama satu per satu, tidak mengurangi rasa hormat, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ menghormati. Bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' kaloppaè sohibil hajah, tuan rumah sakeluarga, bân ananda sè akèkoèn neng è sa'at malem samangkèn, èsalamettè neng sa'at malem samangkèn. Ta' kaloppaè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ menghormati. Alhamdulillah, kita hadir ka ka'ènto tempat semata-mata pertama karena mabhunga'a tuan rumah ngèstowaghi onjhânganèpon, idkhalus surur. Lalu jhughân nolongè adu'aaghi pottra, mengingat orèng sè adu'aaghi bhâghus dâ' ka orèng laèn, panèka malaèkat cèpon sè nolongè adu'a kaangghuy bhâghussa ka abâ'na dhibi'. Orèng sè adu'aaghi orèng kalabân bhâghus, malaèkat panèka ca'èpon ngoca' amin, artèna tadâ' rogina. Orèng adu'aaghi orèng panèka tadâ' rogina. Ta' bâdâ'â misalla èkoca', "Bo, ma' ghi' ma' adu'aaghina empèyan kaulâ, jhâ' kaulâ dhibi' ghi' ta' teppa'." Nah, misalla enten ta' nganèka. Adu'aaghi orèng sanajjhân abâ' ghi' ta' teppa', mungkin lèbât du'ana abâ' mènta'aghi bhâghus dâ' ka Allah ka orèng ghânèka, maka malaèkat sè ngamini. Lamon di, napa nyamana, jhâ' sakènga tasawuf otabâ èghâmbhârrâghi. Èghâmbhârrâghi nèka misalla nga' nèka, para rabu. Misalla kita salah atau salah satu di antara kita nèka adu'aaghi tatangghâ. Marè abhâjâng misalla, otabâ marè sholawatan. Pas nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, tatangghâ abdhina nyo'ona padhâddhiyâghi orèng sè mapan." Lah nèka dalam sekejap ghânèka, dalam waktu itu, malaèkat nèka pas mator, "Iyâ, bâ'na polè mandhâr padhâddhi orèng mapan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tapè para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, malaèkat jhughân neng è sèttong keterangan dhâbuna ulama, mon adu'a jhubâ' bâ'-abâ'ân ka orèng, malaèkat nèka jhughân noro' amin. Misalla, "Huh, jâ' orèng jârèya ma' cè' anona mandhâr dhuliyâ matè bhâi," misalla. Lah nèka malaèkat, cèpon, sè dhuli matè kaadâ' bâ'na, nèka. Lah mèlana para rabu, bânnya' pasegghut kaulâ bân panjhennengngan adu'aaghi orèng laèn kalabân du'a-du'a sè bhâghus, kalabân parnyo'onan, kalabân harapan-harapan yang baik, dan itu kemudian akan kembali dâ' ka kita sadhâjâ masing-masing. Moghâ-moghâ sadhâjâ panèka acara, sadhâjâ parnyo'onan, harapan-harapan sè mapan-mapan tantona, moghâ-moghâ sadhâjâ èpaghâmpanga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, napa polè ngarep mapan ka ana', ngarep ana' panèka kalabân dhâddhi ana' sè bhâghus, panèka èanjurraghi bân aghâma. Neng Al-Qur'an panèka ècarèta'aghi du'ana nabbhi, du'ana Ibadurrahman, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, ya Allah, Pangèran abdhina, hab lana, parèngè abdhina, min azwajina, kalowar dâri istri-istri abdhina, kalowar dâri keluarga-keluarga abdhina, wa dzurriyyatina, bân dâri na' poto-na' poto abdhina. Qurrata a'yun, sè bisa macellep dâ' ka mata. Para ajunan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâsa Arab nèka indah. Bhâsa Arab panèka kaya. Sè èkoca' qurrata a'yun macellep ka mata panèka, artèna nèka masenneng ka atè. Padâna kaulâ bân panjhennengngan misalla teppa' sompek, bhâi. Pas entar ka tempat-tempat sè dilihat indah. Napa bhâi, ampon? Misalla pegunungan è bâkto pagi, persawahan è bâkto pagi otabâ sore, ru-biruwân, nabâs air mancur otabâ napa, dam misalla napa, air terjun misalla. Neng è sejjuk, kemudian abâsana ra-kèra cellep ka mata napa enten? Dan di saat itu, atè nèka senneng ponapa bhunten? Lah, sè èpènta nga' nèka jhughân. Qurrata a'yun panèka celleppa otabâ sennengnga mata. Sè atapè sè èkamaksod nèka, manapa ma' ta' èkoca' qurrata qalbin? Anapa ma' ta' èkoca' langsung napa nyamana, maliha qalbin misalla? Bhunten. Bhâsana panèka qurrata a'yunin. Neng è bahagia, neng è napa nyamana, neng è qurrah panèka neng è kebahagiaanna mata, kasennengnganna, keindahan dilihat artèna. Bahkan mèlana mon èkoca' panèka, kemudian artèna nèka bel-dobel bhâsa. Èkoca' qurrata a'yun sè masenneng kalau dilihat, artèna sennengnga panèka neng è atè, bân kelihatannya panèka baik. Lah, panèka mon èrajhekkèyaghi dâ' ka ana', misalla, lem-dâlemma nèka bhâghus, bân jhughân neng è lowarra panèka bisa napa, melihat panèka kemudian masenneng jhughân. Lah nèka, qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bân dhâddhiyâghi keluarga bân na' poto kaulâ, kita, ya Allah, ya Allah, panèka lil muttaqina imama, dhâddhi pemuka-pemukana orèng sè takwa dâ' ka ajunan. Dhâddhi imam, imamul muttaqin, dhâddhi orèng sè neng è depan, orèng sè ngadhâ', orèng sè arebbhu' dâ' ka pangatako' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ka'dinto, moghâ-moghâ bânnè ghun coma sè èsalamettè ananda sè anyama Nur Muhammad Zahir Romli, tapè dâri keluarga otabâ na' poto-na' poto kita sadhâjâ sè neng è po'-compo' masing-masing. Moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ ana' sè soleh bân solehah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sè sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sebbhuttaghi jhughân soleh. Soleh panèka artèna mapan. Soleh panèka artèna sèpa'. Soleh, solihin, solihat panèka artèna jhughân bâdâ tello'. Kè Kholil As'ad panèka ngutip pan-bârâmpan dhâbuna para ru-ghuruna, panèka soleh panèka andi' artè tello'. Partama, bâdâ sambhungan dâ' ka Allah. Kedua, sambhungan dâ' ka Rasulullah. Lalu sè terakhir, bâdâ manfaat sè abâli dâ' ka muslimin, bân ta' amodhorotè bahaya'aghi dâ' ka muslimin. Nèka nyamana soleh. Nongko' ka napa'a bhâi. Nongko' ka sèttong orèng, orèng nèka nyang koca' soleh. Waladun soleh, rajulun soleh, abdun soleh, alimun soleh, bân sama. Èkoca' saleh, èkoca' soleh, èkoca' mapan, nèka okoranna lamon bâdâ tello'. Ta' ghenna' tello'an, salah satu. Sè samporna panèka kasolehannya, kabhâghusânna, lamon ghenna' panèka tello'an. Bâdâ sambhungan ka Allah, bâdâ sambhungan dâ' ka Rasulullah, bân mon nongko' panèka soleh ka ana', nongko' soleh panèka ka orèng, orèng panèka andi' manfaat. andi' kalakowan, andi' kerja, andi' komitmen, andi' ahdu, andi' janji, andi' napa'a bhâi sadhâjâ sè manfaatta kemudian abâli ka orèng Islam bân ta' amodhorotè dâ' ka orèng Islam. Para ajunan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ sè ta' soleh kemudian èngghi. Nyamana kabhâligânna, mon la amodhorotè ka orèng Islam, baik apapun, kemaslahatan umum bân samacemma, ghânèka berarti bâdâ ta' solehna. Mèlana, neng è, napa nyamana è kètab nèka, misalnya contohaghi ro ghi, neng è kètab-kètab fikih, ghâllu nèka, kètab fikih. Bârâmma hokomma, jhâ' neng è kètab. Bârâmma hokomma orèng awudu' kèng aèngnga ngèco'? Ghâllu nèka, ngghi. Ghâllu nèka kan, bârâmma orèng entar abhâjâng Jum'at kèng sandhâlla agosap, misalla. Lha nèka dhu nala, padâ bâna ulama, ibadana bhâjâng Jum'at sah. Sah. Coma agosap ghânèka pagghun dhusa. Awudu' aèng ollèna ngèco', misalla. Ngèco', napa misalla, ngèco' Aqua tello butol pas èkakabây awudu', misalla. Wudu'na sah. Karna sah ollè ghi' bhâjâng, ollè. Bhâjângnga sah. Coma ngèco' pagghun dhusa. Ajunan sè bâdhân ghâllu. Lha nèka, napa nyamana? Lha, pas dâ' remma, pas dâ' remma wudu'na. Èngghi kalakowan bhâghus kèng ta' samporna ghi'. Ta' samporna napa? Karna bâdâ amodhorotè dâ' ka, otabâ conto ghâmpang nga' nèka. Dâ' remma hokomma, dâ' remma anona, orèng abhâjâng Jum'at neng è tengnga-tengnga jhâlân rajâ. Bo Jum'at sah. Coma karna nyakè'è dâ' ka orèng sè ghâllu, dâ' ka orèng sè lèbât, aganggu karna jhâlân rajâ, nèka bâdâ dhusana dâ' remma abhâjâng. Nèka para ajunan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi abhâjâng. Abhâjâng pangajiyân umum bân samacemma. Mon bâdâ aganggu dâ' ka maslahat-maslahat umum, nèka ghi' anyama ta' bungkol saleh. Napa polè, wi, nangghâ'-nangghâ' orkes, misalnya. Napa polè, wa, ono ajhâlân, nèka èngghi sajân ta' soleh panèka. Lha mèlana, yang sè ghellâ' nongko' dâ' emma'a bhâi, nongko' ka kanapa'a bhâi, nyamana soleh panèka. Okoranna dhâbuna beliau nèka, imma bâdâ sambhungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer tello', manfaat sè abâli dâ' ka orèng Islam bân ta' abahaya'è dâ' ka orèng Islam. Panèka ana' sè soleh. Artèna asambhung dâ' ka Allah dâ' remma, èngghi sadhâjâ parènta, anjuranna, laranganna, parèntana ètoro', anjuranna jhughân ètoro'. Molaè dâri hal sè palèng penting, palèng rajâ, sampè' ka hal sè palèng kènè' bân samajâ. Karna napa? Aghâma kaulâ bân panjhennengngan nèka palèng ghenna', aghâma palèng ghenna', Pak. Kaulâ èmot ka dhâbuna Kè Sufyan. Dhâbuna Kè Sufyan, "Tadâ', Cong. Aghâma enga' aghâma Islam rè tadâ'. Jhunggenna'an tadâ'." Ma' saka'dinto. Neng è aghâma Islam è ma' polè urusan sè rajâ, urusan sè kènè'-kènè' rè bâdâ aturanna. Kaulâ mator bâkto ghânèka, ponapa contona? Mara. Orèng akemmè. Nyo'on sapora kaulâ ka panjhennengngan. Nyo'on sapora. Orèng akemmè neng Islam nèka èator. Akemmè èmakrowaghi, akemmè ka'-berka'. Lamon, napa nyamana, bahkan mon sè èdhâbuwâghi neng è hadis-hadis Kanjeng Nabi, nèka ca'èpon ghut-segghutta Kanjeng Nabi mon asennè panèka longghu, toju', akemmè toju'. Kecuali neng è tempat-tempat tertentu, misalnya ta' aman dâri tampessan, manjheng. Bâdâ sè ngollèyaghi. Sampè' ka urusan nyo'ona sapora polè, qadil hajah. Neng è toilet otabâ mowang kotoran neng è WC. Nèka neng è aghâma bâdâ aturanna, bârâmma? Ca'èpon èpakon maberrâ' dâ' ka soko sè kacèr. Okoranna. Sampè' ka akèla, èsoro porot. Ghenna' panèka, Pak. Sampai hanya sekecil itu. Napa polè neng urusan rajâ. Urusan sè berkaitan kalabân orèng bânnya', sè berkaitan kalabân pribadi, bhâi. Berkaitan kalabân abâ' dhibi'. Misalnya soal mandi, soal napa, soal napa. Nèka èator sadhâjâ bân aghâma nèka dhâri ghenna'na aghâmana Allah, dhâri sè aghenna'na aghâmana Allah sè èbhâkta bân Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka para rabu sekecil itu, sapalèng kènè'en, sakènè'-kènè'en, lamon kaulâ bân panjhennengngan panèka noro', ghânèka bâdâ ghânjhârânna. Ghânèka bâdâ jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' ka arè kiamat panèka bhâkal ètolong, bhâkal èangghep, bhâkal èako bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha mènèka, para ajunan sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mèlana nyèta' ana' soleh panèka, madhâddhiyâ ana' sè mapana panèka, bânnya' faktor kemudian. Mulai dhâri faktor lingkungan, faktor keluarga dhibi', faktor èpanapa nyamana, èpangajhi, èpaandi' ghuru, mulai dhâri ghuru lowarra sampè' ka ghuru dhâlemma, sampè' ka sè ngonjhughâ, sè matèngghiyâ pangkatta bân samacemma, sampè' ka sè èajhârânna atapa bân samacemma. Sè èajhârânna panèka, nèka kemudian bâdâ tantanganna nèng panèka. Mèlana dhâbuna sala sèttong ulama, anapa Sayyidina Ismail alaihissalam panèka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon bellè dâ' ka Sayyidina Ibrahim è tempona ujian kepada, bukan hanya kepada kedua belah pihak, bhunten. Tapè ka sadhâjâ kalowarghâna Nabi Ibrahim. Karena napa? Sayyidina Ismail panèka pottrana Sayyidina Hajar. Pottrana Sayyidina Hajar. Ghi pajhât bânnya', nah, riwayat sè pakon bellè panèka ca'èpon bâdâ sè adhâbu ulama panèka Nabi Allah Ishak saongghuna. Napa Nabi Allah Ishak bin Ibrahim. Nabi Ibrahim panèka kan andi' pottra duwâ'ân. Dhâri napa nyamana Siti Sarah panèka Sayyidina Ishak, dhâri Sayyidatina Hajar panèka nyamana pottrana panèka Nabi Ismail. Panèka mon èruntut, kemudian dhâri Nabi Ishak panèka toron, andi' Yakub, Yakub nèka andi' Yusuf, terros ka bâbâ panèka dhâddhi nabbhi-nabbhina Bani Isra'il. Sampè' terakhir dâ' ka Nabi Allah Isa. Toron-toronna Nabi Ismail panèka ta' cèt-nyarècèt nabbhi. Toronna Nabi Ismail, pottrana, pottrana polè, pottrana polè, pottrana polè, ta' bânnè nabbhi, bânnè nabbhi, bânnè nabbhi. Kèng neng è sampè' dâpa' dâ' ka Sayyidina Abdullah bin Abdul Muthalib, kemudian muncul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, para anbiya panèka pas èkoca' Nabi Ibrahim panèka Abul Anbiya, eppa'na orèng seppona pan-bârâmpan nabbhi, baik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam otabâ Nabi Allah, napa nyamana para anbiya'u Bani Isra'il. Nabbhi-nabbhi Bani Isra'il panèka nasabbhâ sadhâjâ abhungka dâ' ka Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Lamon dhâddhi orèng towa enga' Nabi Allah Ibrahim, sè bânnè pèra' abângon kalowarga, tapè abângon peradaban, abângon kabâdâ'ân, abângon tatangghâna, sampè' abângon Baitullah, sampè' abângon bapa' pembangunan neng è aghâma nèka. Mon istilana Kè Sufyan, bapa' pembangunan neng è aghâma panèka adalah Sayyidina Ibrahim. Contona panèka Nabi Allah Ibrahim. Abângon kalowarga. Mon Sayyidatina, napa nyamana, Hajar, Sayyidina, berrâ' ghudhâ'ânna, berrâ'. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, conto bhâi. Sayyidina conto. Bahwa tapana rèng towa nèka mesthè dâpa' ka ana', ca'èpon. Mon terro, otabâ kesimpulanna, mon orèng, atau bisa diambil kesimpulan, mon ana' panèka mapan, biyasana bâdâ rèng towa sè atapa. Mustahil mon rèng towa nèka ta' atapa, kemudian ana' nèka kemudian ro'om nèka ta' mustahil, Pak. Karo ana' sè dibalik ana', dibalik bâdâ ana' sukses, dibalik ana' panèka, mesthè bâdâ rèng towa sè atapa. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, kaulâ dhibi' panèka neng è compo', sè èseppowè sareng para huffaz, tamaso' Kè Obat Yusuf, panèka neng è compo' bâdâ asrama tahfidzul Qur'an. Salètrèng panèka è compo'. Bâdâ santrè nèka binè' ngapallaghi Qur'an nèka 2 bulân 10 arè. Marè. Hatam bânnè. Ngapallaghi Qur'an 2 bulân 10 arè. La coma dhing èrus-urus ca'èpon. Begitu ana' nèka ngantang, rèng towa binè' nèka apowasa. Ta' bu-ambu nèka. Dhâddhi nèka makabu. Nyamana, di balik ana' nèka sè muncul, bâdâ rèng towa nèka sè atapa. Artèna padâ bân ka'-bungka'an. Mon ka'-bungka'an nèka mèttèr neng è attas, berarti neng è bâbâ nèka ramo'na sajân kowat. Ta' mungkin, bhunten, neng è attas nèka napa nyamana mèttèr pas ramo' nèka ta' sajân. Èngghi rempa'. Ta' awèt, ten mongngaghi nèka, ta' serra', bhunten. Sakejjhâ' aghi' pon rempa' nèka. La mèlana panèka kemudian napa kodhu padâ bâdâ, Pak. Kaulâ Kè Maimun Zubair panèka segghut adhâbu. Kaulâ lambâ' ghi' mondhuk neng è Sarang, Kè Maimun Zubair almarhum panèka segghut adhâbu. Satèya rèya sè palèng jhârâng neng è tengnga-tengnga masyarakat adalah orèng sè bângal ka malarat. Rata-rata orèng satèya rè ta' bângal malarat. Rata-rata orèng satèya rè ta' endâ' malarat. Rata-rata orèng artèna nèka ta' endâ' atapa. Mèlana nèka, ètaduwâghi mèlana. Napa nyamana bâdâna sholawat nariyah 4444. Minimal kaulâ bân panjhennengngan nèka napa'aghi na' poto. Napa'aghi ana', napa'aghi kompoy, napa'aghi cicit-cicit, kerepek-kerepek terros ka bâbâ ghânèka. Palèng bhunten, tapana ponapa? Mandhâr ta' pegghâ'â bân rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi tekka' lem-malem, lep-cellep, akompol ka sholawadhân, 4444. Neng è po'-compo' saka'ènto jhughân, dhu-katondhu, kasengkan bân samacemma, pagghun maca sholawat, dhemmi palèng bhunten, dhemmi na' poto. Moghâ-moghâ 50 taon aghi', 100 taon aghi', dhâri na' poto kita sadhâjâ pagghun dhâddhi orèng sè asambhung, pagghun dhâddhi orèng sè majhâlân aghâma, dhâddhi orèng Islam sè bhendher, bân kasadhâjâna nèka moghâ-moghâ rajhekkèna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah.